Turam deg waṭas yid-wen ar da d-teqqimem. D ccna diɣen i wass-agi, u s lferḥ d ameqqran ad nesteṛḥeb d yiwen gar yinaẓuren meqqren n tezlit taqbaylit, s lferḥ d ameqqran, Ɛli Meẓyan. Yettru llufan di Dduḥa. Yettru llufan di Dduḥa. D agujil baba-s yemmut. D agujil baba-s yemmut. Yeɛṭer iɣẓer, iɣẓer, aṭer, iɣẓer, iɣẓer, yessawal ya tiḥdayin, anta ara yaɣen leɛṭer? Ǧǧiɣ mmi yenṭer, ala ur nettaɣ ara irgazen ad d-nettaɣ. Yerra aqerru gar ifassen n uẓru, sers iman-is a tadyant i d as-yeḍran. Iɣmis deg imeslayen, laẓ yeɛreq uɣrum-is, ay ussan i as-d-iggran. Akka i yebɣan yergazen, akka i yura deg unyir-is, iɛuhed leɛṭer dayen ar wasif yeṭṭef abrid-is. Aɛṭer asif asif, aɛṭer asif asif, yessawal ya tiḥdayin, anta ara yaɣen aẓrif? Ǧǧan mmi yettṣiṣif, ala ur nettaɣ ara irgazen yewwi-ten nnif. D acu ay d nnif-agi f ǧǧan yergazen ixxamen, wa yemmut wayeḍ ur d-iban. Rnan ccedd i tyersi i Rebbi ddin urawen, qwan wid ay yestufan. Kra n wayen ibedden yeɣli, ǧǧan leḥyuḍ d ilmawen, ay aḍar s adrar-is, ay aẓrif ɛuhdeɣ-k dayen. Aɛṭar i wedrar yeffel, aɛṭar i wedrar yeffel, yessawal ya tiḥdayin, anta ara yaɣen qrunfel? Ǧǧan mmi deg usutel, ala ur nettaɣ ara irgazen ruḥen d asfel. Ruḥen d asfel yergazen, wid-nni yesɛan azal, widak-nni n tiferrun. Aman di Ayt Alalumen fell-asen yeččeḥ wakal, nnif-nsen ur s-berrun. Ur yelli wi d-yuɣalen, yegra-d wanza yessawal, iɛuhed qrunfel dayen, yerna tamurt ur nuklal. Aɛṭar iɛuhed tamurt, aɛṭar iɛuhed tamurt, yessawal ya tameṭṭut, ya ad taɣ taẓult. Ǧǧiɣ mmi ɣer tarbut. ilaqen, rfiɣ asirem yes-sen, lemmer ad nekren laṣel. Am ass-a ad imɣuren, ddren ttaren baba-tsen, amek almi i iruḥ d asfel. Mazal llan yergazen, xas qwan iɛeṭṭaren, imi laẓ yeqqen akallen, ur gdegen iɛeqqaren. Mazal llan yergazen, xas qwan iɛeṭṭaren, imi laẓ yeqqen akallen, ur gdegen iɛeqqaren. Aɛeṭṭar, asif, asif, yiwet gar tezlatin uḍebsi neɣ iḍebsiyen imaynuten n unaẓur Ɛli Meẓyan, 10 iseggasen ma drus-ik. Ayul, diɣ iǧǧa Ɛli Meẓyan. Lɛeslama-k, Ɛli Meẓyan. Azul a Murad, azul merra imsefliden, azul merra fell-awen. Amek yella Ɛli? Ça va? Oui, ça va, ngerrez. 10 iseggasen. Akka, 10 iseggasen, kan qqaren tsusmi, neḍmeɛ nuɣal-d s ujdid i teqbaylit, i tezlit s yeɛni umeslay. Kam tagi, aɛeṭṭar iɣẓer iɣẓer. D-iniɣ d acu i yuɣen aɛeṭṭar, almi d imi ttruḥu ɣer tuǧǧal, imi akken irgazen ula ḥedd-iten, akken ad sen-teznuzuy qrunfel, neɣ taẓult, neɣ leɛṭer, neɣ aẓarif, neɣ, c'est une question, voilà. Akka, ad nuɣal.